Helo, siwmai sydd i chi? Croeso i Rally Estonia. Dwi'n nghanol y parc gwasanaethu. Newydd cyrraedd. Angos i chi beth sy'n yma. Toyota GSE Racing. Car elfen yw'r un pellan ar draw fyna. Lori sy'n gyd wedi leino lan. Hyundai yn y pellter draw fyna. M-Sport fan hyn. Mae'n mynd i fod yn cyffroes. Mae'n dwym. Mae'n sych ar hyn o bryd. Haddo glaw falle di sadw'n di syl, ond ar hyn o bryd mae'n sych yma. So dwi'n just mynd i cerdded o gwmpas i weld pwy welai. Casglu'r car, passes, hyn a llall. Gweld beth sy'n digwydd. A wedyn, dewch da fi ar y siwrne. Na i recordo pwtyn bach o bydd. A hwy ynddo i chi. Drwch pwy dwi di ffindio. Steph Williams. Ei, cwestiwn mawr. Odi Oliver allu wneud eto, ennill eto llenni? Yna beth i'n mynd i trial wneud, ond sa'n siŵr to. Gen i weld sy'n mae pawb arall yn wneud. I chi gael gwybod, Steph yw peiriannydd Oliver Solberg. So, nillon yma llynau. A rali cynta Oliver. Oedd hwnna'n hynod o rali, no dde? O, then, sa'n credu beth still di sylweddoli beth ddigwyddodd i fan hynny. Just troi et i'r lan, ddim yn gwybod lot ti'n byd amdano'r car yn llynnu, a wedyn eithon ni'n ôl i'r Rally 2 ar ôl ni. So. Da iawn. A dyma ni, Garej Toyota, Sami Pajari, Sakamoto Katsuta, Ogier, Oliver Solberg. A mae hi, car elfen, barod i fynd. Wel, eisiau olwynion, ond final checks. Bwyst fel o beth. A fan hyn, mae'r galeri. Ein mewn â chi am bach o tor nawr i chi gael gweld sy'n mae popeth yn gweithio. Gyd o'r lluniau yn dod nôl i fan hyn. O'r ceir, o'r hyfrynydd, bob man. Mae'n dawel nawr. Oh, the man, the myth, the legend, Steve Saint. Diolch yma. Diolch. Honorary Welshman. Byw yn Dimbych y Pysgod erbyn hyn. From our gallery. All the pictures come in here, don't they, Steve? Yeah, all the pictures. You chop them all up? On boards, we chop them up, send them out to all our broadcasters. Yeah, so mae'n dyrnod cyn i'r rali dechrau. Wel, mae seremoni agoriadol hyn o. Ond ie, fan hyn fydd pawb yn ystod. Fydd hi'n orlawn mewn hyn, lot o gweiddi a sgrechen. Ymarferion yr seremoni agoriadol yn digwydd fyna. Lawr i gael look fach fyna nes mlaen. Bob look, Steve. Thank you. You have a good one. Cheers. Hedyn fan hyn, mae'r booth. So mewn hyn yn un lleisio. So mae'r lluniau'n dod ato ni fan hyn. Yn dawel neis mewn fan hyn. Aircon, holl bwysig. So fyna mae'r lluniau'n dod mewn. Na'r headset. Ysgo hwnna. A'r voice box. Becs yw fyna. Yn fydda i fan hyn. Reit, mae'n amser cynno. So ni ffindio beth i fita, dwi'n meddwl. Co hi. Ar y gair. Becs Williams. Hey! Croeso i'r vlog. Oh, he's actually doing some work. Wow. Cynno? Yes, please, feed me. Digon o ddewis, ma? Healthy option. Da iawn. I went for the tuna steak. A tuna loin, they called it. Gird your loins. Ceremony agoriadol fan hyn. The Becs. Might be working Becs. It's not funny. Who didn't pay to park? Parking ticket. Gutted. Gutted. I blame Flo. He wanted to park here. Bore da. Mae'n hanner awr 6. Mae'n ddydd Gwener sy'n golygu bod hi'n amser am Shakedown fan hyn yn Estonia. Felly, mae'n amser i ni fynd. Dyma ni, diwedd y Shakedown. Oliver Solberg newydd mynd trwyddo, enillydd y rali ma llynedd. Odi we allu wneud yr un peth tybed. Mae angen rali cadarn yn fe. Sgith y podium fydd e'n chefft, dwi'n meddwl. Haiki. Dwi'n camera. Gwed y lo, Haiki. Mae'n swil.
Yna fe, Shakedown wedi wneud, Elfyn wedi mynd trwy dde. Ymddeheiriadau am y hat, mae'n cadw'r ail bant. Ond na fe, mae'r amserodd fan hyn. Elfyn cyflyma, munud 55.6. Wel, gwmws yr un amser a Sami Pajari hefyd. Felly, mae hwnna'n argoeli'n dda, ni we. Elfyn a Sami, cyflyma yn Shakedown. Da iawn. A then, digon apus hefyd ar ddiwedd y cymal, i bod yn deg. Elfyn, so... ddim wahanol stori, cofiwch, yn ystod y rally, achos oedd y cymal Shakedown na wedi cael ei sgibo, wrth gwrs, erbyn y rhediad cyflym na gan Elfyn. Bydd hi'n go wahanol ar y cymal nesaf, cymal cynta. Felly am nawr, dwi'n jumpo nôl yn y car. Stopwr ochr ffordd. Ffarmwr wedi bod yn lladd gwair fan hyn. Barod wedi gwneud beth o gwair. Stalks. Maen nhw'n bob man ma. Wedi cael dwrnod bant o delifro babis ydi. A maen nhw'n enfawr. Dwi'n quite yn gweld maint nhw fyna. Mae'n arall fan hyn. A mae mwy fan hyn. Mae'n gwych. Ar ben y siwmpe. Mae'n enfawr. So dwi'n cymryd mae mam a dad sydd yn y car a rein i'r plant aros am swper. Dyma ni. Elfyn ar gymal 1. Fi ar ddiwedd gymal 2. Aros amdano fe, so ie. Ar y ffôn yn y car ar ddiwedd y cymal. FIA Safety Delegate yna. Cymal 4, maen nhw'n mynd trwyddo cyn i'r rally, wrth gwrs. Dwi'n siŵr bod pawb yn sefyll mewn llefydd digon saff. Paigi, cameraman. Starlink ar y to car i ni. Fel bod signal dyn ni. Chos tos dim signal yma. Ond i bai am y Starlink fyna. Jenny fach. Yna'r RF. So mae'r signal yn mynd o'r camera i'r transmitter, fan i'r helicopter, a wedyn o'r helicopter i'r awyren, o'r awyren nôl lawr i'r parc gwasanaethu, o'r parc gwasanaethu i Helsinki, a wedyn o Helsinki dros y byd i gyd. Hynod o beth. Chi'n gweld y gyfan yn fyw ar y ffôn. A wedyn pan diwedd yn gweithio, mae pobl yn gweud, o, diwedd yn gweithio. A'ch meddwl, pan chi'n styried popeth sy'n digwydd, mae'n hynod o beth yn gweithio o gwbl. Ret. Elfyn fydd y car gynta, felly wrth i fi paratoi. Microphones i angen. Diwedd yr ail gymal, fel y disgwyl, Elfyn yn colli mwy amser mewn fyna. Dim syndod, really, ond be newch chi, yn ôl mewn i'r econ, diolch i ddew. Sant. Dos, dyma man. Dwi wedi dod mewn i'r car i cuddio. Horseflies yn bloody bob man yn cnoi. Fi. Dwi wedi sbreio. Neu dim gwaniaeth o bobl. Could be better, yes. I'm not expecting much better. Maybe go to Sherry, maybe try to fight with him. Doing this thing, but I didn't see you. Yeah. Maybe as well. Gyd o'r gyrwyr yma, Toncan flat out. And it's been a relentless day. It's talk to me about how they were feeling though, because I just walked to the back of the camera. Studio yna. Car Elfyn. Peter yn siarad gyda Oliver fyna. Mae gen i stand-by, ni'n ôl ar rawyr mewn 5, 4, 3. So bob tro ni'n wario VT, mae rhaid ni symud i lleoliad arall. Mae'r VT yma yn munud, so mae munud yn ei fynd o Toyota i Hyundai. Come on, boys. Bore da. Ar olygfa, ysda fi. O gwestiwn. Dwi wedi tacluso ar gyfer hwn. Bag. Dyma beth da fi i wneud heddi, drwchwch.
9 cymal heddi, a dwi'n gwneud 9, 11, 12, 14 a 15. Felly diwrnod llawn heddi, a dwi wedi blino. Dwi'n mynd rhy hen i'r job yma, mae'n hanner awr 7, a byddwn ni wrthi yno to tan wedi 10. Yna fe. A mae'n well a gweithio. Okay, second stage of the day, then describe this one for us, how was it? Armstrong next. A wedyn Elfyn. Is there any problem? No. No, he's on schedule. Morning, John. Second stage done. The shorter stage, how did it compare to the first one, this one? Dwi'n dangos rhywbeth i chi nawr. Sami Ioan. Hey Sami, how's it going? So dyma'r awyren sydd danfon y signal nôl i Helsinki. Technoleg, yna fe? Technoleg. O, mae cyflwyno i si fyd. Hello. You may recognise Izzy from Formula 1 for kids, if you're younger than me. Hey, welcome to WRC. Good to be here. Yeah. Fun to be here. Mae'n dal ar ffôn i fi, ar y teg. O, newyddion da. Elfyn wedi dringo 2 safle'r cymal cyntaf bore dydd Sadwrn. Felly, happy days. Mae lan i 7 sy'n dipyn o beth bore teg, gan ystyried bod e dal trydydd ar y ffordd. Felly, well heddi. Ond mae wedi bod yn anodd i Elfyn. Os geith e 6 uchaf ar y rali yma, fydd hwnna wedi bod yn rali da. Disaster. Elfyn wedi torri'r beiro. Gares i fe gwmpo, a the dros y top. Bugger. Right. 10 cinog. O, arwr. Sami, to the rescue. Diolch, Sami. Right. Thank you. Felly dwi ar y ffordd nawr o cymal ola'r bore dydd Sadwrn. Ar y ffordd i'r cymal nesaf yn y prawn. Newyddion da iawn yw bod Elfyn Evans wedi dringo i'r 6 safle. Perfformiad cryf gan Elfyn, mai trydydd ar y ffordd oedd e. Mae dal yn sgibo rhywfaint, ond rhyw ffordd yn ffindio'r grip ac yn dringo'r tabl. So lan i 6 sy'n rhoi mewn lot well safle ar gyfer y syl. So, bydd well safle tod y gyfori, sy'n golygu mwy bwyntiau, a wrth gwrs cymal cyffro bydd well safle gyfer hwnna. Robert Fyrnes yw hwnna'n neud y swna i gyd, ti'n gweld e? Fe sy'n arwain WRC 2 ar un o bryd. Na fi'n cwrso fe i'r cymal nesaf. A mae rhaid i fi fod ar diwedd y cymal cyn bod e'n dechrau'r cymal. So, pwy sy'n mynd i ennill, dy bed? Fe mwy yn erbyn. Shifft arall, cymal digon cadarn eto i Elfyn, dal yn y 6 safle, ond hapus da hwnna. So amser i fi ymlacio tym bach, yma cherries dy fi, ceirios. Ceirios yn y car, a dwi'n mynd i wneud un. Aircon arno, lovely jubbly. O, aged dim ond awddi, isgoi. O, yna de, joio, ha? Yma chi wedyn. Carreg gyda Rali Estonia arno fe. I roi dan olwyn y car pan maen nhw'n dod i'r stop control. Yna, stopo'r car sy'n myd. So, achos maen nhw'n ffili gwasgu'r brecs, achos maen nhw mor dwy, maen nhw'n llosgu. Maen nhw'n neis. A nid jyst wedi peinto ymlaen, mae e actually wedi naddu mewn i'r carreg. Gobeithio hwnna'n pwyntiau llawn bori.
Wel, dwi'n mwyn ymwneud sy'n bosib, ond gwrs rhaid trio. Mae'n lwc, diolch. Wel. Oliver Solberg fyna yn yr wyddo. A'r elfen yn barod i fynd fori. Gall Sami Pajari dal ymlaen. Ennill y rali cynta yn ei yrfa. Yn mewncampwriaeth y byd. Amser a ddengus. 2 cymal i fynd. 24 km dwywaith. Oliver am ryw reswm yn cael windscreen newydd. Beth ni wedi mynd? Ddim wedi sylweddoli bod wedi torri fe. Mae un arall yn mynd mewn. Toeth, reit, dwi'n mynd i gwely. Nôl i'r gwesti, a welai chi bori. Os da. Bore da. Diwrnod ola'r rali, dim ond un cymal sydd heddi, dwi yn fan zone ar gyfer cymal cyffro. Felly, dim stage end heddi, sy'n bach wahanol. Ond na, mae'n mynd i fod yn anhygol. Gall Sami ennill, gobeithio. Gall Elfyn ymestyn y bwlch ar frig y bencampwriaeth, gobeithio. Penwythnos bach da, gobeithio. 2 gymal i fynd, bron 28 km. Felly gall popeth newid eto, a mae wedi glawio. Felly, bach o wahanol. Good. Reit, gawn ni weld sut troedd pethau mas na. Cymal cyffro gyrwyr i gyd yn edrych ar Sami. Come on, Sami! Pawb am Sami ennill hon. Well done. Hold on. I'm vlogging. Oh, feedback check. Elfyn, Rally Estonia, di wneud hapus? Ie, swn i'n mynd dweud hapus. Dwi'n meddwl bod ni'n disgwyl ar un ochr job reit anodd i agor y ffordd yma, fod ni'n falle'n disgwyl bod o quite more tough. Yeah, pretty happy. We all know it's going to be a bit of a challenge with the weather and the road position. So, but every day we creeped up the leaderboard. Ar un llaw, dwi'n meddwl bod ni wedi dreifio reit caled o'r cychwyn i'r diwedd y penwythnos yma, falle ddim y pnawn sadwn gorau yn trio experimentio am ambell i beth at heddiw, ond... All the other stages were absolutely on it for our road position. Incredible drive. And I think we got, literally the most out of the weekend. A good solid day today. Some good points. And I think we extended our lead in the championship. So, got to be happy. A gair am Sami? Ie, mae eisiau llyngyfarchon fawr, mae wedi gwneud perfformiad anhygol. Oedd ôl chwaith ddim ar safle gorau ar y ffordd penwythnos yma, ond mae o wedi dreifio'n hynod o dda. Wedi dominyddio o'r cychwyn i diwedd, wedyn mae'n heiddi hon a mae angen mwynhau. Na, gath e bennau, Sami Pajari yw pencampwr Rali Estonia 2021. Pawb mor hapus yn edrych. Mae wedi gyrru yn anhygol trwy'r penwythnos. Na'r cyfan am y tro, welai chi yn y ffindir. Diolch Estonia, mae wedi bod yn hyfryd. Hyfryd. Ta-ra!